Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv nrog rau kuv tsoom muam phauj yij laug ib tsoom viv ncaus nyab nus txhua leej txhua tus, zoo siab lub sij hawm no kuv sawv cev yuav los hais ib zaj sab sij huam nyob rau saum huab cua no tso rau sawv daws mloog kom hnub nyoog los txhob ntev ntev thiab. Zaj sab sij huam no muaj lub npe hais tias tus txiv tau tua phom tu siav xa tus niam mus cuag poj cuag yawm. Sawv daws soj qab los nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb kuv muab tham tau mus zoo li cas. Zaj sab sij huam no tuaj ntawm ib tug dab laug, nws tus muam thiab nws tus yawm yij nkawd ua neej sib hlub heev, tab sis txog thaum kawg tus yawm yij tau ntxeev siab rau tus muam tau tas sim neej lawm. Tu siab kawg nkaus li, nws thov kom kuv pab muab hais rau saum huab cua no kom sawv daws ho tau nrog hnov thiab. Tej zaum zaj sab sij huam tus dab laug hais tuaj no kuv yuav tsis muab hais nws lub npe, tab sis kuv yuav muab sawv cev hais rau sawv daws nrog mloog xwb. Thov caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws soj qab nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb kuv muab tham tau mus zoo li cas. Nyob rau xyoo 2007 2008 ntawd, sij hawm thaum no ces kuv tus ntxhais thiab kuv tus vauv nkawd, sij hawm thaum nkawd sib yuav ntawd, nkawd sib yuav ntawd nkawd yug muaj tsib tug me nyuam, ob tug tub peb tug ntxhais. Lub sij hawm thaum no kuv tus ntxhais thiab kuv tus vauv no mas ua lub neej sib sib hlub tas zog li nawb. Lub sij hawm thaum no mas nws nkawd mas tu npua los tos tag nrho kuv pab tub. Kuv muaj plaub tug tub ces puav leej tu npua tos tag nrho kuv plaub tug tub ntawd thiab si. Ces kuv tus ntxhais no mas yog tus me ntxhais hlob, ces nws yeej tu npua tos tag nrho. Nws tias kuv niam, kuv yug los yog ib zaug ntxhais tiam sis kuv ua kom tau txhua yam raws li qhov kuv xav, vim kuv hnav txhaum daim tiab lawm xwb es kuv thiaj li sawv kev mus rau hauv luag lawm xwb. Es cas nej niam tu kuv loj es kuv tsis tau khwv nej noj kom tsim nyog, es kuv yuav ua ib tug tos kom txhua rau kuv niam kuv txiv, es kuv yuav tu ib pab tos kom txhua kuv pab nus. Es tej yau lawv ua los ho ua, tsis ua los kuv yog tus hlob, es nej yug kuv loj tiam sis cas kuv tsis ua nej noj es kuv mus ua Hmoob noj. Es kuv muab kuv xeem tso plhuav tseg rau kuv tej nyab ho los tuav tswj, es kuv ho muab no lwm xeem los mus tuav tswj lawm. Lub sij hawm no kuv tus ntxhais tau hais li no rau kuv. Ces kuv tus ntxhais nkawd thiaj li tu tsiaj tu txhu, ces nkawd tuaj tos kuv wb niam txiv mus noj tag, ces kuv hais tias puam chawj es tej nus coob coob es txhob tos, tsam ib ntsis ces tej vauv ho xav li cas. Ces kuv tus ntxhais tias kuv niam txhob hais li koj, tiam neej no xyov zoo siab muaj txoj hmoo dab tsi es peb thiaj li tau los ua ib zaug nus muag nyob, kuv yuav tos kom txhua kuv cov nus. Kuv tus ntxhais hais li ntawd. Ces lub sij hawm thaum no ces kuv tus ntxhais no tos tag nrho kuv pab nus thiab, ces kuv niag txiv txawm hais tias, koj niam na, yog hais tias koj cov niag nus koj twb tos tag nrho, koj niam koj txiv los koj tos tag nrho lawm, ces wb tos kom tag nrho wb cov muam thiab os. Hais li ntawd ces kuv niag txiv los ho muaj rau leej muam thiab. Ces kuv tus ntxhais rau siab tu npua, ces kuv tus ntxhais mam li tu tau rau tus las npua tos rau tus muam ntawd tag nrho thiab. Ces thaum no ces kuv niag txiv no hais tias koj niam, kuv niag vauv no hais rau kuv niag ntxhais tias koj niam, wb los ua neej sib hlub tag npaum li no, es kuv tsis pub koj khwv lawm os mog. Kuv tsis pub koj khwv lawm, koj neej koj tsav los koj yeej hlub ib yam, kuv nkauj kuv muam kuv niam kuv txiv los koj hlub ib yam. Ces sij hawm no ces wb yuav mus nyob rau nram nroog, wb txhob nyob rau toj siab no khwv khwv lawm. Hais li ntawd, ces kuv tus vauv thiab kuv tus ntxhais nkawd muab tej nyuj npua twm nyuj nees muag tag nrho. Sij hawm nkawd muab muag tag nrho, ces sij hawm no ces nkawd los mus yuav tau ib lub nyuag tsheb lus me. Nkawd los mus yuav tau nyuag tsheb no ces kuv niag vauv thiab kuv niag ntxhais nkawd niaj hnub khiav tsheb ces sij hawm thaum nkawd khiav tsheb no ces thaum ntej ces kuv tus ntxhais yeej tsis paub tias kuv tus vauv ntxeev siab li na. Niaj hnub khiav tsheb ces tej hnub ces kuv tus ntxhais tias nws mus thiab ces kuv tus vauv tias, ub, kwv tij sawv daws ua noj haus kha qhov no ces kom kuv tus ntxhais nyob tso kuv tus vauv mus xwb, hais li ntawd. Ces kuv niag ntxhais thab paub ces kuv niag ntxhais cav ua li ntawd, pab kwv pab tij li nws hais no ces kuv niag ntxhais nyob ces niag vauv pais xwb. Ces hnub twg kuv tus ntxhais tsis mus no ces kuv tus vauv ho hu xov tooj hais tias kom nws cov hluas nkauj tuaj, hnub ntawd nws pais es thiaj li tsis xiam nqi tsheb nrog nws mus, hais li ntawd. Ces lub sij hawm no ces kuv niag vauv ntawd cia li pheej ua ua li no los, ces ua cas yog kuv tus ntxhais mus, cas mus ib zaug ho tau ib lab nyiaj ob lab nyiaj, ho cas yog kuv tus vauv mus xwb es mus ib zaug los tau tsib rau xees xwb. Ces kuv niag ntxhais rau tias, koj txiv, ua cas yog wb ob leeg mus ho tau nyiaj ntau, es cas yog koj mus xwb tau nyiaj tsawg luaj na? Ces kuv niag vauv tias, huab yus, tej thib no twb tsis laib neeg li os. Nim no nyias muaj muaj nyias tsheb thiab muaj muaj los cav lawm es twb tsis mus, twb tsis muaj neeg mus lawm es twb tsis laib neeg thiaj laib nyiaj tsawg tsawg xwb. Koj tsis paub kuv twb tsis khuv noj ib teg fawm na, mus txog pem taj laj ces kuv tseem yuav ib nyuag pob qhaub cij noj xwb, kuv xav tias koj tsis mus kuv twb tsis noj. Ces kuv niag ntxhais cas zoo siab, kuv niag ntxhais ho zoo siab tias cas kuv tus vauv niam mus yoo tsheb zis, kuv tus ntxhais tsis mus ces ib tes fawm twb tsis khuv noj. Kuv niag ntxhais cas zoo siab rau rau siab khwv, kuv niag vauv lawm ces nws cas mus pab kwv pab tij tag, rau siab ntso los mus ua liaj ua teb tos kuv niag vauv. Ho ua li ntawd los tau muaj ib nyuag le nyab ces kuv tus ntxhais ho nrog mus na has. Sij hawm ntawd ces kuv niag ntxhais yeej tsis qhia kuv niag vauv tias nws mus li. Ces kuv niag ntxhais tias nws twb tsis mus, ces kuv niag vauv thaum nws twb tsav tsheb twb yuav khiav ces kuv niag ntxhais mam nkag nplo rau tom pob tw tsheb ces nws thab paub. Ces mus ces cas mus txog pem kev na has kuv niag vauv niag hluas nkauj tuaj. Ces nce hlo rau hauv tsheb ces ua cas cia li mus zaum kiag puab kuv niag vauv pem taub hau. Ces kuv niag vauv txawm hu tias, koj twb tuaj los? Tuaj lawm. Cas koj tuaj lig luaj? Ub, tos tos tsis txawj laib neeg li, hnub no kuv tuaj laib nyuag dhau sij hawm zog lawm ntshe koj laj taus heev voj. Kuv niag vauv hais li ntawd rau nws tus hluas nkauj ces kuv niag ntxhais paub kiag tias, ub, tus no lawm ntag lub zus no. Ces kuv niag ntxhais ces thaum ntawd ces mob siab tiag tiag li lauj, kub nto 120 kiag lauj. Ces kuv niag ntxhais los kiag tom pob tw tsheb tod los txog ntua ntawm nruab nrab tsheb ces thaum no ces ho pom rau tom daim iav ces kuv niag vauv mam paub tias, ub, kuv niag ntxhais tuaj thiab. Ces sij hawm thaum no ces kuv niag ntxhais los nres hauv tsheb ces nres tsis tus li lauj. Ces kuv niag vauv hais tias, tus muam, es koj ho yuav tuaj mus dab tsi thiab na? Cia li tham li ntawd rau niag hluas nkauj xwb lauj. Ces thaum no ces kuv niag ntxhais mob siab dhau ces kuv niag ntxhais cia li xaj laus kiag hauv tsheb thiab. Ces sij hawm thaum kuv niag ntxhais cia li xaj laus kiag no thiab ces kuv niag vauv nkawd mam li thauj mus txog pem, thauj mus txog rau pem taj laj ces cov neeg nqis tag ces kuv niag vauv niag hluas nkauj ntawd nws kuj nqis lawm thiab. Ces kuv niag vauv cia li coj kuv niag ntxhais mus xav ib nyuag koob tshuaj ces ib ntsis ces kuv niag ntxhais twb hnov thiab. Ces txawm hais tias pw ib hmos tso tag kis mam mus ces sij hawm ntawd ces kuv niag vauv cas coj kuv niag ntxhais ntawd mus pw rau ntawm ib tug nyuag niam tais, mus pw ntawm ib tug nyuag niam tais ntawd ces kuv niag vauv txawm tias, koj niam, no koj pw ua ntej kuv mus yos nrog cov dab laug lawv sib tham pem ib hmos, kuv mus yos nrog lawv sib tham pem ua si ib chim tso es kuv mam li los, koj pw no ces koj kho chaw tos kuv, kuv los ces kuv hu koj qhib qhov rooj. Kuv niag vauv hais li no rau kuv tus ntxhais. Ces sij hawm no ces kuv tus vauv hais no ces kuv tus ntxhais yeej paub tias tsis yog li lawm ntag, yog nws mus cuag hluas nkauj xwb. Hais li ntawd ces kuv niag vauv ntawd tawm plaws lawm ces ua cas ho tsav tsheb khiav yees lawm thiab lauj. Ces kuv niag ntxhais hais rau niam tais ntawd cov niag tub tias, thaj tsam ntawm nej no puas muaj npab phav nyob ze na? Lawv tias, muaj kawg mas, npab phav nyob rau ntawm qab khiv tsheb ntawd npab phav muaj kawg. Ces sij hawm ntawd ces kuv mob siab dhau ces kuv tias kom kuv tus ntxhais ntawd hais rau lawv tias nej sim coj kuv mus seb nyob qhov twg na, lawv cov npab phav, yog mus pom kuv lub tsheb nres ces yeej paub. Hais li ntawd lauj, ces sij hawm no ces kuv niag ntxhais thiaj li lawv qab mus ces cov niag me nyuam ntawd thiaj xuas kiag los cav thauj mus, thauj mus txog na has cas lub niag tsheb nres rau ntawm cov niag tsev so ntawd tiag. Lub niag tsheb nres rau ntawd ces sij hawm thaum mus txog ntawd ces kuv niag ntxhais yeej paub tias yog lawm. Ces kuv niag ntxhais thiaj li mus ua heev rau lawv kom qhib qhov rooj ces qhib tsis qhib ces ncaws kom qhov rooj tawg li. Hais li ntawd ces lub sij hawm no ces kuv niag ntxhais ho ua tsis tau li lauj, ces nws mus ces lawv mam li, lawv tsis qhib qhov rooj ces nws cia mus ncaws qhov rooj tawg plho ces nws ho mus coj tau kuv niag vauv kiag ntawm nws niag hluas nkauj ntawd los thiab. Ces sij hawm no ces coj los txog, coj los txog ces ib niam txiv tsis sib haum li lauj, ces ob leeg lam khiav tsheb rov qab los. Sij hawm ob leeg khiav tsheb rov qab los txog muaj muaj teeb meem tas zog, los sib hais li cas los tsis haum li. Ces kuv tus ntxhais thiaj tias, Koj txiv, ua li cas lub neej kuv ua txhua txhua yam qhov twg tsis zoo koj tsis qhia rau kuv? Luag tej twb hais tias qab hluas, nim no luag muab rau nej, haus hlua muab rau nej tab sis qab hluas neej tsa tseem tswj. Nim no tswj tseg nyob deb los rooj qhaub nyob ze, luag tej hais li ntawd, ua li cas nej ho ua li no rau kuv, tej zaum kuv tsis txaus siab li na. Ces kuv tus vauv hais tias, Koj niam, koj puas paub tias kuv ua li cas los koj tsis khiav, kuv ua li cas los koj tsis tuag, es kuv thiaj li ua npaum no rau koj, koj puas paub na? Koj paub ces tsuas koj nkag siab li koj ces ib qho zoo lawm os. No ces ob thaum no kuv tus ntxhais mam li paub tias yog kuv tus vauv yeej tsis xav yuav kuv tus ntxhais lawm tiag. Ces kuv tus ntxhais tau hais rau tus vauv tias, Es qhov koj tsis xav yuav kuv tshaj plaws yog qhov twg na? Qhov kuv tsis xav yuav tshaj plaws ces koj laus laus tsis phim kuv na. Koj laus laus tsis phim kuv thiab koj niag laus laus coj coj me nyuam koj tsis tu cev. Kuv tej hluas nkauj no mas niam tso me plaub hau ntxhee yees laim txias ho rau me khau luj siab ntshua es tib nyuag hnab me me ho. Kuv tej nyuag hluas nkauj no mas ua khwv ntxhias xwb, kuv yeej xav lawm tias koj yog ib tug neeg tsis paub ntaub paub ntawv thiab ces kuv tsis yuav koj. Tab sis kuv ua cas los koj yeej tsis tawm, ces kuv hnub no kuv thiaj ua kiag kom koj paub. Ces sij hawm no kuv niag vauv hais no rau kuv tus ntxhais lauj, ces ob niam txiv sib cav sib ceg tas zog, ces hais li cas los tsis sib haum, kwv tij kho ob peb zaug los tsis sib haum li, ces neej tsa ho kho ib zaug los tsis haum li. Neej tsa ntuas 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 rov qab los, sij hawm rov qab los txog. Tus niam tias, Koj txiv, koj nyiam kom kuv coj zoo li cas koj qhia, kuv ua kom laib txhua yam li qhov koj nyiam. Ces kuv tus ntxhais hais li no rau kuv tus vauv, ces kuv tus vauv tias, Qhov kuv nyiam tshaj plaws ces kawg hais tias muab koj tua xa mus nrog pog yawg lawv nyob ces ib qho zoo xwb. Hais li ntawd ces kuv niag ntxhais chim thiab lauj. Kuv niag ntxhais tseem xav tias ntshe dag, ces kuv niag ntxhais yeej chim tsawv tab kuv niag ntxhais tseem hais rau tias, Tsuas koj xa tau xwb tiag, koj xa tau ces mus tiag, tseem hais li ntawd. Tab sis koj nco ntsoov tias thaum koj tuaj yuav seb yog kuv yeej phem phem li nim no los kuv yeej zoo nkauj thiab koj thiaj yuav. Kuv tus ntxhais tau hais li no rau kuv niag vauv nkawd. Ces muaj ib hnub nkawd mus nram teb, nkawd mus nram teb ces ib niam txiv sib sib ceg thiab os, ib niam txiv sib ceg tsawv thiab ces mus txog nram teb ces kuv niag vauv mas kwv ib rab niag phom, ces kuv niag vauv txawm no tua tib phom ntawm kuv tus ntxhais taub hau rau saud. Ces kuv tus ntxhais txawm chua ntia rab phom tias, Yog hais tias koj tsis tua kuv, koj tua rau saum ntuj ces tua kiag kuv pov tseg tau. Ces kuv niag vauv cia tib nkaug phom xa mos txwv ya zaws saum kuv niag ntxhais xwb pwg dua zaum thib ob thiab. Ces kuv niag ntxhais chim, ces thaum no kuv niag ntxhais tshee mos nyoos thiab lauj, xav tias ntshe yog ua tiag tiag ces txhob twv lawm, txiv neej ces twv ntau ces tuag tiag ces txhob twv. Ces kuv tus ntxhais thiab kuv niag vauv nkawd lam mus ua teb, lub sij hawm ntawd nkawd lam mus ua ib hnub teb, sij hawm ntawd ces nkawd lam mus ua ib hnub teb, ua teb tag los txog ntua, ces kuv niag ntxhais cia khiav kiag tuaj neej tsa, ces tuaj tham tham tag ces neej tsa lam muab sib npliag sib npliag rov qab. Vim tias yog muab tus ntxhais thau los twb mus ua neej txog ib nra ib nta neej, mus tu muaj tub muaj ki tag lawm, twb mus khwv lub neej zoo tas lawm, ces rov qab los poob rau hauv yus los tab tom los kom es muaj ib hnub twg muaj kev nyuaj siab rau yus xwb ces thiaj li yuam tus ntxhais rov qab. Ces sij hawm thaum tus ntxhais rov qab no rov mus txog, ces ib niam txiv yeej sib sib hlub thiab os. Tab sis mas peb ua niam txiv nyob ces yog tias thaum dej txiag paug siab lawm ces nws ua zoo lawm yeej tsis ntseeg siab li na kuv tus ntxhais nkawd. Ces muaj ib zaug ces nkawd twb, cov me nyuam twb mus kawm ntawv tag ces ib niam txiv tab tom yuav khiav tsheb hnub ntawd. Ces kuv tus vauv txawm hais rau tus ntxhais tias, Koj mus ua teb na, koj mus ua teb, koj yug ob tug nyuj thiab os, no nag hmo maj maj tsis tau de zaub thiab es koj yug ob tug nyuj thiab koj ua teb thiab. Koj ua kom tas kab teb ntawd ces no lwm lub vas thiv ces kuv coj koj mus, yog koj ua tsis tag ces lwm lub vas thiv koj tsis tau mus. Kuv tus vauv hais no kuv tus ntxhais. Ces kuv tus ntxhais kub nto ib puas kiag lauj, kuv tus ntxhais tias, Es koj xav kom kuv ua koj qhev tuag kiag, ho koj ces koj xav nyob xwb. Ces kuv niag vauv tias, Zaum no yog zaum koj xav tuag tiag tiag li los? Kuv tus vauv tau hais no rau kuv tus ntxhais ces kuv tus ntxhais tias, Koj ua cas los kuv tsis khiav, ua cas los kuv tsis tuag li ces seb koj ua cas tuag ces ua xwb mas. Kuv niag ntxhais hais kiag no na. Ces thaum no ces kuv tus vauv hais no, Kuv sim xuas phom tua kiag kom koj tu siav nrho mus soj. Ces kuv niag ntxhais twv ntxhias tias, Tua los tua, koj tsij tua kiag. Tua tua, yog koj tua tsis tau koj tsis yog txiv neej yawg. Kuv niag ntxhais twv ntxhias li ntawd ces kuv niag vauv cia li xav tias ntshe tua kiag kuv niag ntxhais pov tseg. Ces sij hawm no ces niag vauv cia li nkaus hlo rab niag phom ntawd los ces niag vauv cia li tua kiag, tua phom tu siav xa lauj. Sij hawm no tua kiag phom tu siav xa ces nws tias, No pog thiab yawg, pog koob yawg koob, pog koob yawm txwv, qhov no ces kuv tua xa nej nyab tuaj rau nej nawb. Nej nyab no, kuv hnub no ces yog kuv xa tuaj lawm, phom no ces phom kuv xa tuaj mus, hais li ntawd. Ces ob lub sij hawm no ces kuv niag ntxhais quaj kiag lauj, kuv niag ntxhais tsis hais li lawm ces kuv niag ntxhais quaj kiag. Ces cas txij ntawd los ces kuv niag ntxhais cia li nkees zus nkees zus, cia li mob zus mob zus los lawm lauj. Ces kuv niag ntxhais mob mob tau ib tog xyoo kiag ces leej twg mus ua neeb mus saib los yeej tsis zoo li, lawv tias vim tus txiv yeej tau muab xa mus rau poj yawm cob lawv lawm. Muab xa mus cob rau lawv es yeej cob muaj meej lawm ces lawv yeej yuav yuav, vim yog lawv tub lawv nyab, lawv yeej ntshaw kom muaj tus ua rau noj rau lawv haus es lawv yeej yuav tos mus. Ces sij hawm thaum no los kuv yeej txawj neeb thiab ces kuv ua kawg kuv txuj ci li na. Ua kawg kuv txuj ci, ua txhua txhua yam thiaj li kuv txawj los kuv tus ntxhais tsis zoo li. Coj pais hoo maum rau pog nram Nyab Laj, ho coj los mus hoo rau Vias Cas, coj mus rau tim Thaib thiab si los tus ntxhais tsis zoo li. Ces tib tug daj tseem lawm xwb. Ces sij hawm thaum no ces kuv tus vauv mam li los ib nyuag plhws taub hau rau kuv niag ntxhais tias, Koj niam, koj txhob tu siab mog, kuv ua yuam kev rau koj no es koj zoo rov qab los kuv mam muab ib tug nyuag me nyuam npua los hu koj plig thiab ib khub qaib hu koj plig. Ces kuv niag ntxhais tsis teb li, ob lub kua muag ntog lam rau hais tias, ces kuv tus ntxhais mam li hais rau tias, Koj txiv, wb twb ua neej los txog niaj hnub no koj twb tsis hlub kuv lawm. Koj puas paub kuv muaj mob es kuv hais koj hais tias kuv muaj mob qhov no es thov koj muab ib tug nyuag qaib tso tshuaj kuv noj. Es kuv niam lawv muab tshuaj tuaj thiab si kom koj tsaws los koj niam hais tias tej qaib niam muab tua dab tsi, cia muaj kwv muaj tij tuaj yuav tua ntxuag cawv. Es koj twb tsis kam ua rau kuv noj es puas chawj es xum cia kuv tuag ib qho zoo os. Kuv niag ntxhais hais li ntawd. Ces kuv niag vauv tias, Ab, xav tuag kom tsij tuag tus tshiab rawm los. Hais li ntawd ces thaum no ces kuv niag ntxhais mob mob ces muaj ib hnub ces kuv tus ntxhais kom tag nrho kuv pab tub thiab nws txiv wb mus xyuas. Ces lub sij hawm thaum wb mus xyuas ntawd ces kuv tus ntxhais mam piav tag nrho tej lus no ces kuv tias vauv puas muaj, ces vauv yeej zaum rau ib sab vauv luag luag vauv tias muaj kawg mas tej lus nej ces tsuav nws tseem tham tau kom tsij tham qhia rau nej, hais li ntawd. Ces kuv niag ntxhais ntawd ho mam li tham tham li ntawd rau wb mloog tag ces kuv niag ntxhais tias niam, hais rau kuv txiv thiab dab laug thiab nyab nej txhua txhua leej nawb, tej zaum kuv yeej yuav tsis zoo lawm. Tej zaum kuv yeej yuav tsis zoo es lub neej wb los khwv tas li no los yeej khwv, yam muaj los yeej muab siv tag, yam tsis muaj los tau me ntsis tseg xwb. Es yog hais tias hnub twg hais tias kuv tsis zoo lawm no ces wb lub neej tej yam es kuv niam thiab kuv txiv thiab nej sawv daws tau faib kuv ntawd, tej zaum kuv yeej yuav muab ib yam cia ib qho chaw es nej tuaj nqa kom tau rov mus saib dab muag nawb, hais li ntawd. Ces txog thaum niag ntxhais nkees nkees es kuv niag ntxhais tau tas sim neej ntawd ces kuv niag ntxhais twb cia tsis laib li hais, tab sis ntshe nkawd ib khub niam txiv tau sib cog lus lawm. Ces kuv niag vauv thaum kuv tus ntxhais tag sim neej ntawd ces kuv tus vauv mam li muab cov nyiaj coj los faib. Ces kuv tus vauv ho mus tsis tau yuav dua niam yau, tab sis kuv tus vauv mam ho muab cov niag nyiaj coj los faib rau nws txiv wb, faib rau kuv cov niag tub txhua nrho ib leeg ib nyuag qhov hais tias, qhov no yog lub neej thaum wb khwv niam no, koj tus ntxhais wb los khwv khwv tas li no es tau li no xwb. Es faib ib nyuag yam ib leeg ib yam me me rau nej sawv daws tau saib dab muag. Tsam ib pliag kuv mus yuav tau ib tug tshiab es xyov kuv puas hlub tau nej li qub lawm. Ces thaum no kuv niag vauv hais li ntawd, ces kuv niag vauv mam muab tej nyuag nyiaj tuaj faib, faib ib leeg ib nyuag kis, faib ib leeg ib nyuag kis tau saib dab muag. Ces thaum no ces kuv yeej tsis hais cas li lawm, tab sis mas cov nus kuv cov tub hais me ntsis tias, yawm yij, kuv tus muam peb tus muam nrog koj nyob khwv iab khwv daw es puas chawj tsis tag muab rau peb lawm mog, qhov no xav tias cia rau neb yog neb lub neej xwb, hais li ntawd. Ces kuv niag vauv ntawd hais tias qhov no yog lub neej wb ob leeg khwv muab faib nej, thaum nws nyob nws yeej kom faib, tsam ib ntsis dhau qhov ntawd lawm ces xyov kuv tau ib tug los yuav hlub nej los tsis hlub, hais li ntawd ces cas kuv niag vauv txawm muab cov nyuag nyiaj faib peb tag ces kuv niag vauv mus tau ib tug nyuag tshiab. Yuav tau ib tug niag niam tshiab los los, niam tshiab los coj ib pab los thiab, kuv niag vauv los muaj ib pab thiab. Ces lub sij hawm thaum no los nyob ces thab niam tshua sib haum lauj, yog tias niam tshiab yuav ris yuav tsho ces niam tshiab yuav zoo rau niam tshiab cov hnav. Ho kuv niag ntxhais thiab kuv tus vauv nkawd cov ces no nws txawm muab tej nyuag qub xwb. Ces ua rau nkawd ib niam txiv nyob nyob tsis sib haum xeeb ces peb tsis paub li, ua cas pw pw txog ib tag hmo ces cas kuv niag vauv mam li tuaj txog ces mam hu hu hais tias, Niam, kuv txiv neb puas nyob? Nyob no ces qhib qhov rooj, hais li ntawd. Ces kuv tseem hais rau kuv niag txiv tias, Koj txiv, mus qhib qhov rooj mas. Ces kuv niag txiv mus qhib plho qhov rooj mas kuv niag vauv mas quaj quaj tag zog. Ces kuv niag vauv sia rawv nws rab niag yab pho ntawm duav ces kuv tseem tias, Me naib, cas tsaus ntuj tag npaum no twb ib tag hmo no koj tseem tuaj? Koj tseem tuaj cas kuv tub yog tuaj lig tag npaum. Kuv hais li ntawd rau kuv niag vauv. Ces kuv niag vauv quaj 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 txaus ces kuv niag vauv mam los hais tias, Kuv niam, kuv niam xav hais tias yog nej koj ntxhais nyob ces ntshe twb tsis zoo li no. Ces koj ntxhais los es tsam no yuav zoo li no ntshe niam txhaum rau kuv xwb. Ces kuv niag vauv hais li ntawd ces quaj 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 tsis hais cas li. Ces tag kis ces kuv niag vauv mus tsev ces kuv cov niag tub thiab nws txiv peb thiaj muab hu los tham kiag hais tias yog ua li cas. Ces nws thiaj hais tias, No twb yog kuv niag no kuv muaj ib tug tub hlob tawv tawv, kuv tus tub ntawd tawv tawv no, nws niam pheej tsis pub mov rau noj, es nws niam ntshai tsam nws ho mus rau hauv txhab los zom thiab, es nws niam tseem muab tus kab ce zais thiab si, nyiaj los yeej tsis pub rau siv, ho noj ces nws, yog cov nws cov nws yug ces nws muab rau, ho cov koj tus ntxhais wb yug ces nws yeej tsis pub rau noj. Ho tua qaib los ib tag hmo kuv cov me nyuam tsuag tag ces nws mam tias kom sawv los tua. Ces los tua ces tua tsuag tsuag tau ces muab vom tsuag siav ces nws hais tias kom wb ib niam txiv wb noj wb. Kuv hais tias, Es yog koj mob qhov twg koj ho yuav noj qaib kheej li no? Ces nws hais rau kuv tias, Koj puas paub tias koj cov niag kam tom coob tag npaum es kuv wb tsis tau noj li. Es tos nim no lawv pw tag tsam no thiaj tau noj, hais li ntawd. Ces kuv xav tias ntshe ib ob zaug kav liam, ces kuv no lam nrog nws noj thiab, tsis noj los ntshe tsis tau niam thiab. Ces kuv lam nrog nws noj, kuv xav tias kav liam nws cov niag nws yug nws tsis tseg ces kuv cov niag nws tsis tseg ho puas chawj, kuv xav li no. Kuv xav no ces wb niam txiv lam noj, kuv xav tias ntshe ib zaug xwb, ces noj noj peb zaug, xav tias ntshe peb zaug ntawd xwb, txawm sim noj dhau mus plaub tsib zaug no. Ces hnub no kiag, hnub no kiag ces no koj tus ntxhais yau no cia li hais kiag rau kuv tus tub hais tias, Me tub, koj txhob los los nyob hauv tsev no nawb. No seb koj niam koj txiv nyob qhov twg koj mus nyob, koj tawv tawv ncauj thiab koj tsis ib tug neeg nquag, tej zaum kuv tsis yuav koj. Kuv niag tub cia li hais li ntawd rau, kuv niag poj niam ntawd cia li hais rau kuv niag tub li ntawd. Ces kuv tu tu siab tas zog, ces kuv hais tias, Me tub, txhob tawv tawv nawb mog. Tsam no yus twb tsis muaj niam lawm mog, yus tsis muaj niam yus mloog mloog lus. Yog koj tawv tawv ncauj li no, es tsam ib ntsis niam yau lawv tsis hlub es kuv tus tub yuav ua cas? Kuv hais li no rau cov mloog lus ces nws noj nws tseem hlub tseg lawm dig. Ho tus nyuag no tawv tawv ces noj haus yus hais tias kom qee rau, thaum mus ub mus no mus yug nyuj yug twm yus tias kom qee rau los nws tias, Noj tas seem mas tseg os, tsis seem ces puas chawj, pheej yuav tseg dab tsi? Luag tej laus twb piv txoj lus hais tias tus qaib ntsuag ces tau ncej puab, tus tub ntsuag ces tau yeeb ncuab. Tawv tag npaum li ntawd, yog pub rau koj niag tub ntawd noj ces xub pub tej dev, tej dev ua kuv luag mus ua teb, hais li ntawd. Ces kuv tu siab heev, ces kuv hais rau nej tias ntshe kuv yuav tuag lawm nej tus ntxhais qab es kuv yuav tsis nyob lawm. Kuv niag vauv hais li no. Ces sij hawm no ces kuv niag txiv thiab kuv pab tub peb sawv daws hais hais rau tias kav liam nawb mog, kom kav liam es puas chawj, es yog tus me nyuam ntawd ho tau tawv ncauj zog, es nws ho tsis hlub los kav liam. Es kom kuv tus vauv no siab ntev ntev, kom kuv tus vauv siab ntev ntev tso, kom kuv tus vauv ua zoo hais. Puas chawj tej me nyuam tsis tau noj los tsuav nkawd sib hlub, es kom muaj tus ntxiv tus ntxhua kuv tus vauv xwb ces ib qho zoo lawm, peb hais li ntawd. Ces niag vauv quaj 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 tas zog na ces kuv tus vauv rov qab lawm. Ua tau su rau ces kuv tus vauv quaj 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 taub hau ncaws thaws tho xwb ces peb tias txhob quaj kom tsij nqa mov rov qab mus. Hais li ntawd ces kuv niag vauv lam mus. Ces ua cas kuv niag vauv na nyuam qhuav mus lawm hmo ntawd hnub ntawd xwb cas tag kis twb rov qab tuaj txog thiab. Ces kuv hais tias vauv, ua cas koj txawm sim rov qab tuaj thiab na? No vauv tias, niam, tej zaum ntshe kuv yeej yuav tuag, kuv yeej yuav tuag lawm koj tus ntxhais qab li. No ua li cas twb xav tias mus ua zoo, kuv mus txog nws tseem muab kuv niag me nyuam ntim ka tham rov toj thiab si, kuv niag me nyuam ces ib ce ntsuab tag, tej taub hau tej ces to tas lawm. Ces koj tus ntxhais txwm qhwv ntsej kub, thaud kuv txiv neb phij cuam, kuv yuav muab nqa rov qab tuaj rau kuv txiv neb, vim kuv pab me nyuam los xyov puas muaj ib tug tsim txiaj kom tsim nyog yuav khaws tseg. Qhov no yog yam puag thaud no koj tus ntxhais wb nywj, yog yam nej phij cuam es koj tus ntxhais khuv xim tshaj plaws, saib cuag lub ntsiab muag cia xwb. Ces kuv nqa rov qab tuaj rau kuv txiv nej es nej tau saib es puam chawj es ntshe kuv yuav tuag, hais li ntawd. Ces kuv thiab nws txiv wb tseem tau hais rau kuv niag vauv ntawd hais tias, vauv, yog li ntawd ces ntshe wb lam pab khaws cia hnub puav es ob hnub es koj tej me nyuam tus twg tsim txiaj los wb yeej muab rov qab xwb. Thaum wb yeej muab plov meej rau saum lub rooj es wb yeej hais muaj tseeb lawm es tsam no wb tsis yuav rov qab lawm os. Peb tsis yog me nyuam yaus es peb yuav hais ua si ib ntsis peb rov qab yuav nawb. Peb yog ib tug neeg laus lawm. Luag tej hais tias kom npleg muaj pob txha, hais li cas kom muaj li ntawd xwb. Yog tsam no neb ib niam txiv no ho tsis sib coj tau tsis sib thwj lawm los peb yeej yuav tsum khaws cia, tab sis yeej yuav muab rov qab, hais li ntawd. Ces tseem ntuas niag vauv tias kav liam, yus tus npleg yus twb tom raug es kav liam nawb, peb ua neej nyob daim dawb twb txawj tsuas es kom yus ho zam txim pub rau thiab lam nyob. Hais li ntawd ces niag vauv rov qab mus ces niag vauv txawm ho mam mus ua zoo. Ces niam yau hais li cas los tus vauv yuav li ntawd, niam yau noj li cas los tus vauv noj li ntawd. Ces tej nyuag me nyuam uas kuv nyuag ntxhais ntawd yug tsis tau noj los kav liam tsuas nkawd tau noj. Ua ua li ntawd rov qab qees los tom qab no los tau muaj ib nyuag ntu, ces nkawd lub neej cas ho zoo, nkawd lub neej cas ho zoo lawm ces cas kuv niag no vauv ntawd niag niam yau no los cas ho txawj coj zoo tuaj. Ces cas kuv nyuag ntxhais cov niag me nyuam ho mus kawm ntawv los, los txog es cov niag niam tij hais tias, koj txhob nim no qhia niam tias koj tshuav nyiaj nawb, ib ntsis ces niam tsis muab, koj txhob qhia, koj tias koj nyiaj du lug es koj tseem txais nyiaj los ua qis tsheb los niam thiaj muab na. Ces cov niag niam tij hais li ntawd rau no cov niag tub, ces ua cas kuv niag tub ntawd, kuv niag ntxhais niag tub ntawd no txawm thab teb li cas li. Ces cas kuv niag vauv txawm hais tias, kuv niag vauv los ho tsis hais thaum es kuv niag ntxhais txhob hnov thiab lauj. Kuv niag vauv txawm hais niag niam nyob ntawd thiab ces txawm tias, nej txhob ua li niam tij hais nawb, kuv ntsia koj niam twb hlub nej kawg sav. Kuv yog nej txiv kuv yeej coj ncaj, kuv ntsia koj niam twb hlub nej kawg. Nyiaj txiag koj niam twb xa tsis so tuaj rau nej kawm ntaub kawm ntawv, mus noj mus hnav yav tag mas koj niam yeej tsis hlub. Tiam sis niaj hnub nim no koj niam tseem hlub tshaj cov koj niam yug lawm, nej txhob ua li hais os, hais li ntawd. Ces sij hawm thaum es kuv niag vauv hais li ntawd ces kuv niag ntxhais ntawd paub kiag hais tias niam tij cob cov kwv lauj. Ces niag ntxhais yau no thiaj li hais rau tias, es yog li ntawd kuv niam zais tsawg zaus tsawg zaus kuv tsis faib. Ces sij hawm thaum no ces kuv niag ntxhais ntawd chim lauj, kuv niag vauv niag niam yau kuv niag ntxhais yau ntawd chim ces nws ho khiav tuaj thiab. Ces kuv hais tias me ntxhais, es cas koj twb muaj koj neej koj tsav koj tsis khiav mus rau lawv, koj cas khiav tuaj ntawm koj txiv wb na? Niam, es tsam no txawm li cas los kuv twb sawv kev los tawm yog nej tus ntxhais lawm. Cov me nyuam muaj teeb meem no twb tsis yog cov kuv yug muaj, yog cov nej tus ntxhais yug muaj. Ces tej zaum kuv hais rau nej kuv nim no tsis yuav nej tus vauv li lawm. Ces wb muab sib npliag sib npliag ces rov qab mus ces txij li ntawd ces kuv niag vauv ntawd cia li hais rau cov niag nyab hlob ntawd tias, nej txhob hais li ub li no, nej yuav hais qhov twg los nej yuav tsum paub hais tias nej niam twb hlub nej lawm kav liam nawb, nej txhob coj li qub lawm. Ces txij ntawd los cov nyuag nyab los lawv ho kuj cas hloov, muaj qhov twg los lawv yuav hais los lawv kuj xav tom ntej tom qab mam hais. Ho kuv niag poj niam los, kuv niag vauv niag poj niam ntawd los nws ho ua zoo, ces ho los hlub rau siab ntso los khwv, ces pluas noj pluas haus los kuj muaj, ho tej nyuag me nyuam ntawd los kuj sib hlub lawm. Ib tsoom mloog hmov tshua sawv daws, tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus, lub sij hawm no zaj sab sij huam tuaj ntawm tus dab laug no kuv muab tham los xaus li no xwb, sawv daws ho mloog qee qhov ntshe kuv ho muab tham tau dhau, qee qhov ntshe kuv ho muab tham tsis txog los sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv tus tham thiab. Zaj sab sij huam no kuv muab tham li no xwb, mam nyob zoo nej sawv daws sib ntsib dua rau zaj tom ntej.